Khangthah chan khompi ho. Ulsa longa potpo a hinkho man ahah e. Kivah jong, inchen khochen jong, semdohna thei jong ahipoi. Hijeh a chu, hicheho jouse pelna ding hi, themjil angai in. Themjil neilouva ahile, potdohna poh theilou nalai e. Hijeh a chu themjil khohsah ute ti hi. Hin kiboipi ahin. Inu ipa adam a ikhankho ding ahet lai u hi phasoh pou hitin. Them ijil u jong koima ding ahipon, eiho ding ahin. Hijeh a chu themjil kiti hi phat kile thei ahi jeh a, phat nei sung uva hi themjil khohsah u angai e ti kasei nom in, chuteng le kei niseh a lou kon jong kahipon, kanun kum thum khat hunga lou ahin bol a, tuni chakhat hi kakithopi ahin, chang vohna a vachih ahin, ahivangin abaipon, alheh jenge. Hitia hi nu ipa gimtah a eikhohsahna, adeh a themjil eikhohsahpi isumil pou. Inu ipan genthei tah a eivulna hi eiman vang, ichate themjil na meivah puma khoukhah diu hi katem nom uvin, achaina in phat hoilai inei sung uva hi themjil kiti hi hakhon khohsah u hite kati nom in, chule themjil jong khohsah u hitin, themjil u hi mi phahna diu jong, mi khelna diu jong ahin, hijeh a chu khangthah ho, ulsa longa natoh hah jeh ahi. Hitia natoh jong hi phat hung ma umlou ding ahi jeh a, iphat hoilai u, khangdon hoilai uva hi themjil kiti hi akhohsah ding ti kasei got ahin, hijeh a hi hiche video hi kahin semkhoh chan ahin, abaipon. Kei jong tham, Motbung jou langa kona kahin pu ahin, Motbung in mun gei pu ding jong hi gel a ahile, thah hi kilometer 1 jong kahung doh hilai uvin. Ahivanga algi mong mong in, ipi het hitam. Hijeh a chu themjil hi khohsah u hitin, ulsa longa thagum a natoh sangin Pathen in lhoh eipeh u, chihna eipeh ho hi manchah u hite. Inu ipan gimtah a ulsa longa eivahna chu eiman, inu ipa, eima ichihna a Pathen eipeh lungthim le lhoh a vah ding ngaito hitin, ichate jong lungthim le chihnan vah ding go hitin, genthei tah a thagum a natoh hi damna jong, damsotna ding jong hi behseh ding katahsan pon, hijeh a chu hijeh a chu damsotna ding, ano gugun long. Pathen lungdei lama ding. Hung kakin. Themjil khohsah pon in thagum natoh hi pai lha go te, tia chu chaina pen a kahin sei hinte, kakipa e.